The Sound of Hope Music Fest, a beneficios de los pacientes de oncología pediátrica. Sábado 7 de septiembre, Parque Sixto Escobar. Sobre 12 horas de música y más de 15 artistas. Psiconautas, Lillo Torres y el Tercer Planeta, Jofe y los Fetiches, DJs Ecstasy, Sea-Boys, Gerard y muchos más. Con la participación especial de Andy Montañez. Únete a nosotros y forma parte del Sonido de la Esperanza. Juntos haremos historia. Taquillas a la venta en Ticket Center, Socket Gold y Variedad Gitana. Te invita Fundación Gómez Hermanos, Puerto Rico. Auspicia, Reliable Finance, Suárez y Táctica Unida. Produce Buena Vibra Group.